Primeiru-Ministru enkoraja família ajente PNTL sira fó apoiu ba malu bainhira hala'o servisu. Liuhusi diskursu Semináriu Nasionál ba Ezisténsia Asosiasaun Espoza Espozu PNTL ba daruak, iha tersa semana ne'e, Xanana husu ba PNTL sira-nia kaben apoiu nafatin feen no la'en sira ne'ebé haknaar an nu'udar ajente PNTL, tanba tuir xefe governu papél família nia importante tebes. Família, pilár ka baze fundamentál ida iha dezenvolvimentu, la'ós pesoál, maibé profisionál ba timoroan hotu. I pilár ida-ne'e, família, tenke hahú harii em primeiro lugar, husi ita hili sé maka atu sai ita-nia parseiru ka parseira. Hodi bele hetan família. Eskolla ne'e importante ba ita hotu-hotu, feto ka mane. Maibé para elementus PNTL nian, ida-ne'e iha importánsia boot liu. Xanana mós husu atu promove nafatin dame iha uma laran no iha família molok hala'o misaun nu'udar autoridade seguransa. Husu pás, domin, armonia husi família rasik, transmite valores ne'e ba komunidade sira iha fiar katak ho imi-nia hahalok ne'ebé di'ak tebes ne'e, ita sei seguru. Misaun imi-nia la'en ne'ebé PNTL ou imi-nia feen ne'ebé PNTL atu permite estabilidade iha ita-nia rain. Semináriu Nasionál ba Ezisténsia Asosiasaun Espoza no Espozu PNTL ba dala rua ne'e konvida oradór importante sira hodi partilla esperiénsia. Adérito Ximenes, GMN.